Khristawui lemmet athishurda ithum kachivala khamataiya lemmet chi samphangserra. Ephesiannao kapi kasang 4 tuicha 7. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. 17 Lok Sabha Speaker sākhavai Om Birla li kapangsang haira. Congress kathāna Rahul Gandhi na Leader of the Opposition sāhaira. Nisha rili khangasung ngavaoda Ukhrul Police Department na International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking mayon haira. Laikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Wungramphi Ngalung ina pāmida lei, paobing meisaina nganā ngarumsa. Senior BJP MP Om Birla li Lok Sabha wui Speaker sākhavai kapangsang luishit haira. House li voice vote mida Om Birla li latluishitta Lok Sabha wui Speaker kapang kasangna. Opposition wui eina Speaker ngaphamwui vang Congress MP K Suresh li chihokai. Om Birla li kapangkhui kahai eina sorkar kathānabing opposition members zangda kakatom chithei ngaroka. Prime Minister Narendra Modi, Congress kathāna Rahul Gandhi kala Parliamentary Affairs Minister Kiren Rijiju na Om Birla li Speaker wui pamkhavai pamli thānkāmiya. Aya ngathor Om Birla li Lok Sabha wui Speaker sāngasak khavai Prime Minister Narendra Modi kala NDA kathāna 12 zangda motion khāngkai. Opposition wui eina Shiv Sena, UBT kathāna Arvind Sawant, NCP wui Sharad Pawar kala Samajwadi Party wui Anand Bhadauria na Congress MP K Suresh wui vang motion sāi. Om Birla li Lok Sabha wui Speaker sāda kapangkā luishit kahai chili Prime Minister Narendra Modi na kahāng. Om Birla na thuikahai term lila Lok Sabha Speaker khangasāwui theithangkhamei samphang kahaiwui mangā eina ngalei hi thānkhamili ngachonra. Kala rārāda khalei term zingkum 5 hili Om Birla na maikalak eina zatkhavāli ngachonmilākra kachi PM Modi na shitkasang phongshoka. Nishari shichin khangui kala makhamushung nishari leisāli khangasung machut zimiksho aya Ukhrul Police Station na International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking mayon haira. Nisharili ngasung khavai kathongda Ukhrul Town li Ukhrul Police Department na rally makhok miya. Yaruina Judicial District Court Ukhrul Police Station ngalemwui eina haophokta Ukhrul District Mini Secretariat eina tangda rally zatshanga. Athumna nishali khangarar kathongda mirinli ya chilu, nishali anga chilu, nishali ithumna pangmeiya, addiction maningla freedom kapangkhui thulu, nisharina answer maningmana kachi placard chithei ngaroka. Imphal shong Manipur Police nala International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking mayonda Chief Minister N Biren Singh na bike rally flag off sāmi haira. Bike rally chi Manipur Police Department na "The evidence is clear, invest in prevention" kachi tuikuili panda makhok khamina. Bike rally zatkaphok ceremony chili Rajya Sabha MP Leishemba Sanajaoba, Work Minister Govindas Konthoujam, Social Welfare Minister H Dingul, CAF and BD Minister L Susindro, MLA Lamlai AC Ibomcha, MLA Moirang AC Thongam Shanti, Chief Secretary Dr. Vinod Joshi, kala DGP Manipur Police Rajiv Singh, kala top officials bingna vāzanga. Chief Minister na kahāng, 1990s atamli Manipur hi nisharina zakshilāk eina sāzada HIV positive rate chuilāk eina leisai. BJP sorkarna shokrada khalei thot hi kankhui khavai war on drugs haophokta, state kala central force na sorkarwui pheikar hili khamataiya katom khami mirāshungda leiya kachi CM na hāngsanga. Kaphungshongwui katom khami kala tampakwui CSO zangda nishali rai kasā china nishari leikasābingli tukkakhui, nishari semkhavai manufacturing unit kachungkha sākai khami kala state li kani khaling sāshimān khami ot ngarut khuida poppy lui 60% shikha suitāngasak haira da CM Birenna hāngsanga. Manipur hi drug free state ngasākhavai yarui khokkha kasā Chief Minister N Biren Singhna latluishitda khangakao sāhaira. Nagalandwui Urban Local Bodies UBL election kupsanghaira. State Election Commission report athishurda poll percentage 80% shikha kāda leira jida lei. Nagalandwui UBL polls hi zingkum magawui thili rākasāna. Polls chi town councils 22, municipalities kathumwui sāhaira. Polling chi Nagalandwui district 16wui ngachaili tharāli sāi. Eastern Region na election chi boycott sāhaowa. East Mojo pao athishurda Kohima, Dimapur kala Mokokchung shong polling apam kaikhali khon kazār shoka. Ngalunggui katham kala mashāwui makhaning proxy voting kasang shokhaowa ji. Polling process wui vang 800 companies wui 800 personnel kāda chihosanga. Polling station kachungkachāli chingri eina kupsanga ji. Nagalandwui thotrinchānli khare sāda ajawui election hili shanaowui vang seat 33% reservation eina sāhaira. Aya sangkahai polling wui vote bing chi khanaothang tarik 29 thang shānra. Jiribam chingri ngasakkhavai shanao san shāshāna rally zathaira. Rally chi longnao ngatateida Liching, Achuka, JDO, WMC Jiribam District, HAMB, Jimbal, Jimwak, WWOK, West kala LWW hibing hina ngarumda makhok khamina. Athumwui rally chi aya ngathor pung 11li Jiribam Ima Keithel Market pamwui eina haophokda DC office Jingdong Leikai eina tangda zatvāya. Protest kasānaobing china Borobekra Subdivision li State Security Force chihomikhavai pohaira. Kala international displaced person bing ichichāwui shimli hanung khangasak, meithotmi kahai shim semkā khami kala Jiribamli chingri ngasakkhavai poda lei. Athumna Jiribam Deputy Commissioner li joint memorandum misangda kathāka pheikar khuikhami ngakaohaira. BJP MP Om Birla li Lok Sabha Speaker kapangsang luikahai thili, yarui opposition zangda ningai mathā seksek kakatom phongshok ngaroka. Kha kapangsangda thara Speaker chiwui chānphorwui vang eina nganangshokda paksāda makashok Parliament wui mashit khamano chi hunnakhawui vang mang ngasāhaowa. Om Birla na khamatuili emergency wui tangkhamang atamwui vang minute 2 chingri kahai mayonsāda kahāng eina ngawunrop sākhuiya. Opposition bingna Speaker li congratulate sāngaroka, kha yaruiwui ming nganin sāda opposition wui khakla nganāsangmi phalungra kaji hāngtith haira. House chi kayākha efficient sāda sākhala kaji hina maningla House chili India wui khak kayākha shāmi ngasakli khala kaji hina da opposition china hānga. House efficient sāda zatra da opposition wui khak namshan khami chi democratic ningchuk maningmana da hānghaira. Kala opposition na constitution ngākmira kaji India wui mibingna chihānda lei. Ajawui election hina chitheihaira da opposition kathāna Rahul Gandhi na hāngsanga. Opposition bench wui eina members kateinala congratulate kasāli thuikahai term li MP suspend kasā kathāwui maramli hāngsanga. Om Birla na Speaker ngaphamkhuida House li address kasāli kahāng, ngalei hiwui vang member saikorana khokkha sāda ot sāki kajina. House decorum shurkhavai hāngda House li protest kasā eina sorkarli protest kasā ngateiya kaji phaningkhavai Speaker china member bingli hānga. Chiwui thili Om Birla na quote unquote dark days of emergency da chiwui 50 anniversary machut sāda minute 2 chingri haosa da hāngshok rāsai. Chiwui eina opposition bench na mamayākhangai ngahorkāda ngandang khangazai alungli House adjourn sāhaowa. Speaker wui tui chili ngahānkāda Congress MP Shashi Tharoor na kahāng, Speaker na khangakai khangakā chānhān eina kupkasang chi kala shilāka. Ana emergency wui hāngkakhui chi darkar masāmana, chi shokta zingkum 48da chiko kānhaira. Khangashik, khangasun kala consensus chānpao miki kachi zimiksho thang chiran kavā kahai chi kala shilāka da Tharoor na ningai khamā phongshoka. Manipur relief camp li pamda khaleibing thaklāk eina resettle sāngasakhaora kachi shitkasang leida leida Union Home Minister Amit Shah na phongshok haira. Shah wui tui chi Manipur Governor Anusuiya Uikey na hāngkhamaronna, maram hi Institute of Bioresource and Sustainable Development, IBSD na rungmida Bioeconomy for Bioresources Developing Women Entrepreneurship kachi program akhali kahāngna. Relief camp li pamda khalei shanaoli katom khami apong ngarānkhamiwui vang Anusuiya Uikey na IBSD li ningkashi phongshoka. Zingkum akha lāngda rākahai tuishot hina mibingli kachot mida khalei ala mathingrik eina theiya da Governor china hānga. Matailāk eina shanaosanbingwui kachot, relief camp li pamda ringvāki kachi mirin kala naongarābingwui vang phaningda avabingna kachot kachāng vāshungda theilāka kachi hānga. Zingkum akha lānghaira, inmates bing karankha relief camp li ngayin khuifura khala kachi hāngda, maram hiwui vang Union Home Minister eina President li samphangda chān ngazek haira kachi Governor na hānga. Manipur wui kashok kazang mathingrik eina phei chitheida relief camp li pamda khaleibingli kathakwui lungli ichichāwui shimli chihoungmi khavai Union Home Minister li kapo sāhaira ji. Home Minister nala kathakwui lungli resettlement khuirā khavai ngarānra kachi shitkasang mihaira da Uikey na hānga. Jiribam District wui Borobekra Subdivision li Meiteiwui shim khani thotmihaira. Otshot chi Kukiwui mili ningmaongda lei ji. Otshot chi achahon ngayā pung 1 shikali kashokna ji. Press pao athishurda Gaokhali khalei 39 Assam Rifles camp wui eina kilometer 1 khalei Maipan Jaurel kaho mi akhawui farm mei thotmihaowa. Kala Harinakhali khalei N Napak kaho mi akhawui shimla sākhai miser haowa ji. Pung 2:30 shikhali Bodangkhali khalei zingkum 38 Khwairamband Pinky kahowui shimla mei thotmihaowa ji. Borobekra Subdivision na Central Force kachungkha hailala ramnaobingli mangakmi kharar hi khiwui vang khala kachi ngahānda, makhangayi otshot chungmeida rāshokkha ramnaobing kathāda pamra khala da malung khangashao phongshok haira. Kathāna authorities bingna kathakwui lungli mityang zangmi khavai kapo sāhaira. Excise scam wui case li ngasunda Delhi CM Arvind Kejriwal li CBI na tukhui haira. CBI na zimiksho phangā thangwui custody poda lei. Central Agency china Delhi Court Special Judge Amitabh Rawat wui khamayā khuida Kejriwal li aya formally arrest kasāna. Tihar Central Jail wui eina Court li khuivāda CBI na application vāpoya. Enforcement Directorate na yangsangda khalei excise scam li lupā kazā phenda Kejriwal phatopli zang kasāna. Delhi CM na bail kapowui petition kathar misang khavai Supreme Court na mayāmi haira. Congress MP Rahul Gandhi na opposition kathāna sākhavai Lok Sabha Speaker Om Birla na machut mihaira. Aya Lok Sabha Secretariat na chānpao kashokli, Indian National Congress kathāna Rahul Gandhi na Lok Sabha wui Leader of Opposition da kachi officially machut mihaira. Kala chi achahon tarik 9 thangwui eina zatna kaphokna ji. Uttar Pradesh Raebareli wui Congress MP Gandhi li Salary and Allowance of Leaders of Opposition in Parliament Act 1977 wui Section 2 azingli machut chi khamina. Health Center wui aming mandir da mangacheimi khavai Mizoram eina Nagaland na center li kapivā haira. Central Sarkarwui healthcare program Ayushman Bharat Health and Wellness Center chi Ayushman Arogya Mandir, AAM da ngachei khavai kasāli Mizoram eina Nagaland na mamayāngaithura. State khaniniwui ruichumnao kachunga Christian na kaji hāngda State Health Centers li mandir da hohaiakha yaruiwui ningli sākazi leipaiya kaji hānghaira. Ayushman Bharat Health and Wellness Center wui aming khangachei maram Centre Sarkarna state eina Union Territories bingli achākum chānpao miya. Health centers bing chi ara Ayushman Arogya Mandir da zata. Arogyam Paramam Dhanam kaja health hina hakmeithui kaji lanna kaji tagline eina zatdalei. Aming khangacheiwui chānpao chi National Health Mission Director LS Johnson na achākum ngaphei kachāng chithi mishoka. Achākum tharao kachāng Mizoramwui Principal Secretary Esther L Ruatkimi na atam chiwui Union Health Secretary li kapivāda Health and Wellness Center chi Ayushman Arogya Mandir da aming khangachei chi state li mazang khavai poya. Chili mangahānkāmithu, Mizoramna marun kachāngna kapivāluishita, kha chilila ngahānkakā maleithuwa ji. Mayo kachāng Nagaland wui V Kezo, State wui Health and Family Welfare Commission and Secretary nala maram chiwui vang Centre li kapivāda, Health Centre li mandir hongasakki kachi chi church kala civil societies na makhamayā leihaolapai kachi hāngvāya. Churachandpur District li arui dukan Schedule H eina X drug khayorbing saikorana CCTV camera sangkhavai Manipur sorkarna chiza mihaira. Chiza khami hi tarik 10 thang District Magistrate Churachandpur Tarun Kumar na mishok. Churachandpur District li khalei medical or pharmacy Schedule X maningakha H drug khayor saikorana dukan ayarlila alunglila CCTV camera sangphalungra jihaira. Schedule H drug da kahāng hi registered medical practitioner kapi khami maningla mayorkapai arina. Schedule X drug hina chekchinmeida yangsang ari araili hānga kaja, Schedule X drug bing hi addiction zipailāk kaji shichinngui kapai arili kahāngna. Schedule X maningakha H khanini khayorli prescription zangra kala pharmacist na yorshok kahaiwui record la haiki kajina. CCTV camera pansang khavai dukan bing chili kachāng akha atam midalei. CCTV camera kapan makapan chi District Drug Controller Authority or Child Welfare Police Officer na yangvāra. Mashur kasābingli action khuikapai khuira da hāngmathinnaira. CCTV camera pansang khangasak hi medical dukan bingna Schedule H eina X ari khayor monitor sākhavai kala naoshinao nishari shichin khangui la makhamashung nishari leikasā khamkhavaiwui Joint Action Plan li shurkhavai kasāna ji. Action Plan chi National Commissions for Protection of Child Rights, NCPCR na Narcotics Control Bureau, NCB li ngashikta haokaphokna. Latluida ajawui khamataiya paobing. Tharāda kachisheta Lok Sabha Speaker sākhavai Om Birla li kapangsang haira. Congress kathāna Rahul Gandhi na Leader of the Opposition sāhaira. Nisha rili khangasung ngavaoda Ukhrul Police Department na International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking mayon haira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.